Selamat siang Pak. Benar dengan pasien Asma Dali? Betul. Saya lihat dulu Pak. Perkenalkan, saya perawat Rafli yang bekerja dari jam 7 sampai jam 12 siang nanti. Saya di sini mau melakukan batuk afektif dan fisioterapi dada yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak dan memperlancar dahak. Sebelumnya saya diceritakan dulu ya. Tiga. Untuk yang pertama kita akan belajar batuk afektif Bapak. Bapak bisa duduk. Duduk. Untuk batuk afektif ini untuk mengeluarkan dahak. Karena Bapak dahak. Sama ini telat. Ini namanya tumpot. Ini untuk dahak Bapak nanti keluarkan di sini ya, bisa dipegang dulu. Kita akan belajar batuk afektif. Jadi nanti Bapak tinggal tarik nafas lewat hidung selama 3 detik, nanti keluarkan lewat mulut selama 3 detik. Untuk yang 3 kali nafas Bapak itu Bapak batukan, aham. Yang kedua lebih keras ya Bapak, aham, agar batuknya keluar. Ada yang dijelaskan, ada yang ditanyakan? Bisa dimulai? Lagi nafas, keluarkan lewat mulut. Sekali lagi, mulut, batuk. Sekali lagi yang keras Bapak. Silakan. Oke Bapak, karena Bapak dahinya keluarnya sedikit, kita akan belajar fisioterapi dada yang bertujuan untuk agar Bapak lebih mudah mengeluarkan dahak. Sebelumnya saya cek dulu ya Pak. Bapak bisa tarik nafas. Ternyata dahaknya berada banyak ya di atas paru sini. Jadi kita akan melakukan reposisi. Bapak bisa berbaring lalu tengkurap Bapak. Maksudnya tak naikkan ya Pak. Garam sebenarnya Pak, pangkatnya bisa diangkat. Nanti untuk prosedurnya Bapak tinggal tarik dan keluarkan nafas, bisa? Tarik nafas, keluarkan. Tarik lagi, keluarkan. Tarik lagi. Tarik lagi. Keluarkan.
Gimana Bapak sepedanya sekarang? Udah kan? Atau posisi ya? Maaf. Bisa berbalik? Sekarang sudah selesai, lebih nyaman Bapak Pak? Lebih nyaman. Nanti kalau misalkan Bapak mau dahak lagi, Bapak bisa pakai kantong kresek. Tapi ingat jangan dibuang sembarangan. Nanti kalau ada apa-apa, Bapak bisa pencet bel di situ. Oke, atau bisa panggil lari-lari bisa. Siap. Oke, masih ya Pak? Cici Mangnya? Ya, Oke. terima kasih. Ini